IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inbatad ni Mayor Denton Garbida iti Banggi ang may pangpangruna iti beneg ti agrikultura iti ili. Segon na iti Mayora, dagiti share, manipod iti Republic Act 7171 iti tobacco excise tax, kat may ipan karag iti agduduma nga farm input, ang may bunon karag iti agduduma agong lowen no grupo ti Manalon iti Nasao a lugar. Babaan iti rayto ikinuna ni Garvida, maalukoy pa iti Manalon nga agmula saan laang nga iti tabako no di kat dadumapay a klase tinateng kan dagiti mabalin a maimula. Inay na, arig na may sublila ang dagiti sapol ken tulong nga dagiti Manalon rason na rumba nga may paayan dagito iti kaskana na suporta manipod iti lokal a gobyerno. Gusto dahil ko na yung napanamin iti farm inputs iti share 37171 agsipod ta makita na isut mga pakariknaan ti agtaltalon ti tulong agapot LGU. One apo iti napan iti kalsada. Ngamin adamot pelang kalsada nga pag naanti at talunen ang isut prioridad ko deta panang pasemento ngam di hangko mat ibaga nga hangko nga kayat iti farm to market roads ngam adda agency ako kapag dawatan tayo may panggap ka dito kahit nang sawan nawais tayo nga mang gastos dito kwarta di munisipyo ako no maingganyo dagiti agtalon tapno addasik dananda kahit nga sawan basbasit di agkaputin ti bukod da nga bulsan di kad adot kitaan iti agtaltalon tabarbareng maguyugoy tayo dagito nga agtaltalon nga at dapay nga igad dahil agtalon kapag iti suporta iti munisipyo. Mainay iti rayto in lawlawag ni Garvida saan na prioridad dagiti kalsada when farm to market road agsipod ta iti sabali nga ahensya ang mabalin pagkamangan no may papana iti pondo ang mausara. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.